Paska hun sungah nipi ngana. Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 13, a neu 31 pan 35 ciang. Judah a paikhiat khit ciangin Jesu in, "Tu-in Mihing Tapa a min kithangsak a, ama sungah Pasian zong a min a kithangsak hi. Ama sungah Pasian a min a kithansak leh Pasian in Tapa a min thangsak ding a, thakhatin a min a thangpah ding hi. Kong it ka tanote aw, keimah in note tawh tawlkhat sung bek kong omkhawm lai ding hi. Note in kei nong zong ding uh hi. Ka paina munah note nong pai thei kei ding uh hi, ci-in Judah mite kiangah ka gen bangin note tungah kong gen hi. Keimah in note thupiak thak khat kong piak in ah, note khat le khat na ki-it un. Keimah in note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it uh leh mi khempeuhte in tua ki-itna hangin note ka nungzuite na hih lam uh hong kithei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.